Bonjour à tous et bienvenue sur la chaîne du coach de français. Konnichiwa, フランス語のコーチです。今日は avoir 動詞の話したいと思います。まず avoir の現在形の活用はこうなりますね。J'ai, tu as, il a, elle a, nous avons, vous avez, ils ont, elles ont。ものすごく使う動詞なので、ぜひ完璧に覚えておいてください。それは今日のメインの話は avoir を使った表現ですね。avoir っていう動詞は英語の have と似たようなものですね。つまり持っている、何かを持っている、何かがある、誰かがいるとかという意味になってますね。まず一番使われている表現だと思いますが、il y a。このilは彼という意味じゃなくて品種のilなんですね。il y aなんとか。何々がある、または誰々がいるという意味もあります。il y a une voiture。車がある。il y a un chien。犬がいるという意味ですね。il y a毎日何百回何千回みんな使うんですね。で、早く喋ると発音的にイリヤはやによくなりますね。やなんちゃら、やune voiture、やun chien。それも使ってみてください。次の表現は avoir、原型で言いますが avoir faim。お腹が空いてる。avoir soif。喉が渇いてる。これも知っておかないと生きていけないですね。avoir faim。avoir soif。次は avoir chaud。暑い。これは自分が暑い。avoir froid。寒い。それも大事でしょう。avoir sommeil。avoir sommeil. J'ai sommeil. 眠い。avoir sommeil. Avoir peur. Avoir peur. Avoir peur. 怖い。Avoir peur de quelque chose. J'ai peur du coronavirus. コロナウイルスが怖い。Avoir peur de なんとか。avoir mal。avoir mal。痛いという意味ですね。avoir mal。avoir mal à どこどこ。例えば、j'ai mal à la tête。頭が痛い。j'ai mal à la tête。avoir de la chance。avoir de la chance。運がいいという意味です。avoir de la chance。運がいい、運があるという意味です。avoir envie de プラス動詞の原型。avoir envie de プラス動詞の原型。何々がしたいですね。J'ai envie de manger une glace。アイスクリームを食べたい。J'ai envie de manger une glace。アイスクリームを食べたい。まだまだありますよ。avoir l'habitude de プラス動詞の原型。avoir l'habitude de。何々に慣れています。何々をすること、何々をよくするっていう意味ですね。J'ai l'habitude d'aller au café le dimanche。日曜日にカフェによく行きます。という感じですね。avoir l'habitude de なんちゃら。J'ai l'habitude だけだったら慣れています。J'ai l'habitude。J'ai l'habitude de répéter。J'ai l'habitude de répéter。繰り返すのが慣れています。よく繰り返します。という意味です。これもよく使いますね。avoir hâte de。avoir hâte de。楽しみにしてるという意味ですね。avoir hâte de。また動詞の原型が入ってきますね。avoir hâte de。J'ai hâte de partir en vacances。vacancesに行くのが楽しみにしてるという意味ですね。avoir lieu。avoir lieu。行うという意味です。avoir lieu。avoir l'intention
de place genke. Avoir l'intention de place genke. Nani nani o suru tsumori desu ne. J'ai l'intention d'aller en France. France ni iku tsumori. J'ai l'intention d'aller en France. Avoir l'heure. Avoir l'heure. Jikan ga wakaru. Jikan ga o wakaru mono ga aruっていうことですね。Avoir l'heure. J'ai l'heure. あとは年を言うときも avoir 動詞を使いますね。J'ai 年を言って en ですね。J'ai quand avoir raison 正しい。J'ai raison 私が正しい。反対語は avoir tort 間違ってる。J'ai tort 私が間違ってる。J'ai raison tu as tort 私が正しい。あなたは間違ってる。J'ai raison tu as tort. Avoir le temps 時間がある。Avoir l'occasion de place 動詞の原型。Avoir l'occasion de 何々をする機会がある。Avoir l'occasion de avoir besoin de なんとか。後ろは名詞とか動詞の原型もありですね。Avoir besoin de 何々が必要ですね。J'ai besoin d'un dictionnaire 辞書が必要。Avoir besoin de まだいろいろありますが、今日は紹介したのは avoir を使った一番よく使う表現だと思いますね。avoir 動詞、その動詞一つだけでいろんなことを表現をできるようになるので、ぜひ覚えておいてください。本当に avoir を覚えないと生きていけないぐらいですね。J'ai faim とかお腹空いたとか表現できないですね。で死ぬ。ですから avoir 覚えてください。今日の動画はいかがでしたか？また質問とかがあったら下にコメントを残してください。オンラインレッスンの希望の方、動画の下の方にリンクがあって、そこからアクセスしてお問い合わせができるのでお待ちしております。今日の動画を見ていただいてありがとうございました。Merci d'avoir regardé cette vidéo. C'était le coach de français. Au revoir, à bientôt.